Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh hadan nasa ila siratim mustaqim amma ba'du. Ikhwatu iman, hadirin hadirat, pada malam hari ini saya diberi tugas untuk menyampaikan satu judul, yaitu istiqomah dalam jalan tauhid. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innal ladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum walahum fiha ma tad'un. Nuzulan min ghafurir rahim. Surat Fussilat ayat 30, 31 dan 32. Innal ladzina qalu, sesungguhnya orang-orang yang meyakini, yang menyatakan Rabbunallah, Tuhan kami itu adalah Allah. Summastaqamu, kemudian dia tetap istiqomah. Summastaqamu, kemudian dia tetap menyatakan bahwa Tuhan kami itu adalah Allah yang tidak ada Tuhan kecuali Ia. Jika ini terus sampai dia malakal maut menjemput, maka tatanazzalu alaihimul malaikatu, para malaikat akan turun. Tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu, saat malakal maut menjemput itu jangan takut. Wala tahzanu, jangan bersedih. Allah takhafu wala tahzanu, tidak akan merasa takut dan tidak merasa sedih. Wa abshiru bil jannatil lati kuntum tu'adun, gembirakanlah oleh kalian dengan surga yang dijanjikan kepada kalian. Nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah, karena kami ini adalah pengurus-pengurus kalian dalam penghidupan dunia dan akhirat. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum, dan bagi kalian akan ada sesuatu yang kalian inginkan, yang diri-diri kalian inginkan. Walakum fiha ma tad'un, dan bagi kalian apa yang kalian harapkan di surga itu pasti ada. Nuzulan, karena itu adalah hidangan, min ghafurir rahim, dari zat yang maha pengampun lagi maha penyayang. Inilah ayat, di samping nanti ada ayat juga yang lain. Alladzina qalu rabbunallah summastaqamu la khaufun alaihim walahum yahzanun. Ada ayat yang demikian juga. Di sini ada kata-kata istiqomah, kemudian jalan tauhid. Kalau orang yang istiqomah sampai malakal maut menjemput, meyakini bahwa tidak ada Tuhan kecuali Allah,
maka nanti malaikat itu akan mendampingi dia. Di saat malakal maut menjemput, dia akan membisikkan, jangan takut, jangan sedih. Sedih-sedih kunaon, sieun-sieun kunaon. Mengapa? Sebab selama ini tidak pernah keluar dari keyakinan bahwa tidak ada Tuhan kecuali Allah. Asal ini terus, tidak boleh berubah, tong robah, tidak boleh berubah. Yakinkan bahwa tidak ada Tuhan kecuali Allah. Sebab sebetulnya ayat ini turun mengenai Abu Bakar. Ketika orang-orang musyrikin mengatakan innal ladzina qalu rabbunallah. Orang-orang musyrik itu menyatakan rabbunallah, Tuhan kami itu adalah Allah. Cuma wal malaikatu banatuhu. Adapun para malaikat itu adalah putri-putrinya. Haula'i syufa'auna. Mereka itulah pemberi syafaat kepada kami. Kata Abu Bakar, bukan begitu yang disebut istaqamu itu. Apa? Yaitu innal ladzina qalu rabbunallah summa istaqamu. Istiqomahnya itu la ilaha illallah wahdah la syarikalah, bahwa tidak ada Tuhan kecuali Allah semata yang tidak ada sekutu baginya. Jadi istiqomahnya itu dalam tauhid, tidak boleh keluar dari keyakinan bahwa tidak ada Tuhan kecuali Allah semata dan tidak ada sekutu. Orang-orang musyrikin itu meyakini adanya sekutu. Maknya cenah Allah teu aya nu ngabantuan. Disebut Tuhan itu satu, innahu lasyai'un ujab. Itu adalah sesuatu yang mengagetkan, yang membuat orang-orang itu heran. Masa Tuhan satu? Justru kalau Tuhan dua, itu bisa jadi rusak dan tidak akan jadi bumi ini. Karena kalau Tuhan dua, mesti ada yang maha. Tidak boleh. Dan tidak bisa dunia ini berdiri kalau Tuhan itu ada dua. Ada dua matahari. Nanti kata Tuhan ini jadikan bumi ini, kata Tuhan yang ini tidak usah jadi. Kata Tuhan yang satu harus dirusak, kata Tuhan yang ini harus dibikin. Urang ge gaduh dunungan dua, murukan kumaha teh. Ya, saur Tuan Putri harus begini, tapi Tuan Bapa harus begitu. Itu tentu saja akan bertabrakan. Oleh karena itu, kita meyakini betul bahwa la ilaha illallah, tidak ada Tuhan kecuali Allah. Dan itu pegang sampai kapanpun. Sampai malakal maut menjemput. Saat menjemput itu, tatanazzalu alaihimul malaikatu. Malaikat akan membisikkan. Jadi nalika orang ngantunkeun teh dicabut ku malakal maut teh, malaikat teh lungsur. La takhafu wa la tahzanu. Jangan takut, jangan sedih. Tong sieun yang hareupan kapayun, entong sedih lantaran ninggalkeun barudak. Dari sedih mapan kuno parantos kalangkung, ari sieun mah kuno baris dongkap. Melihat zaman sekarang itu aduh takut. Kita takut apakah zaman atau tahun depan itu kita bisa sukses atau tidak. Itulah rasa takut. Sieun mah kuno baris dongkap. Ngan lamun sedih kuno atos kaliwat. Ya.
Kamari mameni sedih. Nah itu sedih mah biasana kuno kaliwat. Nanti kita tidak akan ada rasa sedih. Malaikat membisikkan la takhafu wa la tahzan. Dan malaikat pun membisikkan wa absyiru bil jannatil lati kuntum tu'adun. Tong hariwang tong salempang. Yeuh anjeun teh bakal narima kunci rumah di sawarga. Itu malaikat akan membisikkan. Nanti begitu ada di alam kubur, malaikat pun akan turun. Memberikan kepada orang yang istiqomah seperti itu, apa? Yaitu menenteramkan, la takhafu wa la tahzanu. Jangan merasa takut, jangan merasa sedih. Sedih-sedih kunaon, sieun-sieun kunaon. Wa absyiru bil jannatil lati kuntum tu'adun. Diperlihatkanlah tempat tinggal kita di surga itu. Begitu juga nanti pada saat dibangkitkan, malaikat pun turun. Tatanazzalu alaihimul malaikah. Allah takhafu wa la tahzanu wa absyiru bil jannatil lati kuntum tu'adun. Seperti itulah. Jadi malaikat turunnya itu bisa jadi saat malakal maut menjemput. Yang kedua saat di alam kubur. Dan yang ketiga ketika dibangkitkan nanti pada hari kiamat. Itulah gambaran bagi orang-orang yang istiqomah berada di jalan tauhid. Cuma yang menjadi masalah mudah diucapkan tauhid, tauhid. Tidak ada Tuhan kecuali Allah. Iqrarun bil lisan, diikrarkan dengan lisan. Wa'tiqadun bil qalbi, diyakini oleh hati. Dan wa amalun bil arkan atau bil aqdo, diamalkan menurut anggota badan. Ada akidah, ada syariah. Ada usul, ada furu. Ada rohani, ada jasmani. Ada makrifat, ada taat. Ada iman, ada amal soleh. Hakikatnya inilah sebetulnya agama itu. Iman amal soleh, kemudian rohani jasmani, makrifat dan syariat, kemudian usul dan furu itu walaupun dua tapi mesti sejiwa. Tak ubahnya garam dengan asinnya dan gula dengan manisnya. Tidak boleh berpisah. Ketika garam berpisah dengan asinnya, lalu gula dengan manisnya, maka apabila berpisah berarti gula itu palsu. Garam itu palsu. Tidak boleh berpisah, mesti melekat satu dengan yang lainnya. Naon ieu cenah ieu teh mun uyah, nah uyah teh teu pangse. Ari ieu naon gula, manya gula teu amis. Palsu gulana, palsu garamnya. Tapi begitu dicicipi, itu uyah tuh, langsung dia begitu mencicipi langsung bisa diketahui ini garam. Begitu dicicipi, wah ini gula. Gula dengan manisnya, garam dengan asidnya tidak boleh berpisah. Seperti tidak boleh berpisahnya usul dengan furu, kemudian iman dengan amal soleh. Iman kuat, otomatis amal soleh pun akan banyak.
Katanya imannya kuat, tapi tidak diwujudkan dalam bentuk amal soleh. Amal soleh tanpa iman tidak akan jadi amal solehnya. Coba amal soleh dilakukan karena ria, jadi amal solehnya? Tidak. Itulah iman amal soleh itu walaupun dua, tapi sejiwa. Tidak boleh seorang mengaku beriman, tapi dia tidak beramal soleh. Justru amal soleh itu adalah tanda kekuatan imannya. Tidak boleh ada kesenjangan, tidak boleh ada ketimpangan. Ngaku iman, geningan tidak beramal. Atau apakah amal ini bisa diterima atau tidak, padahal dia tidak beriman. Seperti itulah yang namanya iman itu. Oleh karena itu, saya teringat kepada sebuah dongeng. Dongeng tepan 75% bohong, 25% wadul, jumlah jamleh terahul. Tapi sok aya benerna ari dongeng teh. Kieu aya manuk beo. Ya, tahu ya burung beo? Manuk beo teh kunu gaduhna tidak dilatih apapun. Karena burung beo ini mau dilatih supaya burung beo ini bisa mengucapkan kalimat tauhid. Saha cenanya nu tiasa ye? Ye burung beo ye. Tiasa muanya ye burung beo bisa mengucapkan kalimat tauhid. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Maka akhirnya dibikin sayembara. Siapa yang bisa melatih burung beo ini bisa mengumandangkan kalimat tauhid, wah, diburuhan. Tentu saja buruhnya pun besar sekali. Ternyata dimenangkan oleh seorang kiai, seorang ajengan. Pelatih-pelatih yang lain, pawang-pawang yang lain itu tidak diterima. Mengapa? Sebab burung beo tidak boleh salah makhorijul hurufnya. Kayak cenah atuh lain ku ajengan mah bisi salah makhorijul hurufnya. Ya begitu. Akhirnya dia menyanggupi. Sok cenah sabar halami. Genep sasih cenah lah. Paji kan ku abdi orang latih. Dilatih atuh ku ajengan. La ilaha illallah. La ilaha illallah. 6 bulan. Ternyata berhasil. Begitu dibawa ke rumah yang punya itu, beo, la ilaha illallah. Beo, la ilaha illallah. Itu kalimat tauhidnya itu beo teh meni. Duh, pasih pisan makhorijul hurufna. Sampai tetangga-tetangga pun ikut lagi. Beo, la ilaha illallah. Ada tetangganya, beo, la ilaha illallah. Sampai satu hari itu bisa ratusan kali, bahkan ribuan kali. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Hebat kata beo. Sampai ada orang yang penasaran. Dia orang kaya datang ke sana. Begitu melihat beo, la ilaha illallah. Dia tertarik. Wah. Sigana ku aing mah orang beli sabaraha wae ge. Begitu maklum dia orang kaya. Lalu didatangi, "Paji, ieu beo teh cenah bade dical. Kumaha upami ku abdi peser 5 miliar?" Ah moal. Tidak akan dikasih 5 miliar itu. Eta beo bisa mengucapkan la ilaha illallah. Digocrengan 5 miliar teu dipasihkeun. Tidak dikasih. Kira cenah lah, kumaha lamun 10 moal cenah gitu. Beo cuma bisa mengucapkan la ilaha illallah di gocrengan 10 miliar teu dipasihkeun.
Ari murang kali orang di dia diajar doa lebet masjid keluar masjid ngadoa ka Ibu Rama sanes wae la ilaha illallah murang kali orang rek diical sabaraha ya. Dididik ku ustad-ustad di dia ya. Tiasa ngadoa ka Ibu Rama beo mah henteu. La ilaha illallah teh la ilaha illallah we beo mah. Tapi barudak urang dididik ku ustad-ustad di masjid. Robbik firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Doa tuang, doa sabada tuang, doa masuk rumah keluar rumah, masuk masjid keluar masjid, masuk jamban keluar jamban. Sakapeung mah mun bayaran teh nya ya rada ageg meusan teh asa rugi. Padahal bewa manu la ilaha illallah 10 miliar. Teu dipasihkeun 10 miliar ge nya. Aduh. Ternyata si beo itu walaupun dia bisa mengucapkan la ilaha illallah, tiba-tiba datang saja kucing garong. Nah, eta kucing garong kedawak we di dahar dina tungtung napasna teh cekit paeh we si beo teh. Padahal malamun beo nya mikir, ye beo man kana fi akhiri kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah teh. Sing saha jalma anu maca la ilaha illallah dina tungtung hirupna dakhalal jannah. Tapi ieu mah cekit paeh. Boa-boa urang dina tungtung hirup teh. Nalika urang dijemput ku malakal maut, nah sakitu ditalkinan beuteung ngarespon. Boa-boa salami ieu teh urang teh ngabeo. La ilaha illallah itu hanya dalam lisan, hanya dalam keyakinan, tapi tidak dalam perbuatan. Padahal tidak boleh ada ketimpangan antara iman dengan amal soleh. Tidak boleh ada jarak antara iman dengan amal soleh, seperti halnya tidak ada jarak antara garam dengan pangsetna, antara gula dengan amisna gitu. Inilah saya hari ini merasa sedih jadi orang Jawa Barat. Nah, mangawe nupang seueurna judi di saalam dunya negara urang. Padahal negara urang teh umat Islam napang seueurna. Tapi ti sakuliah negara urang nupang seueurna tukang judi urang Jawa Barat. Di Jawa Barat teh aya 535.000 tukang judi. Judi online. Eta teh aya anggota dewan, aya wartawan, aya guru, aya TNI, tentara, aya polisi, aya naon pelajar mahasiswa. Ngan sok sieun eta we aya santri di dinya teh ye. Dan tidak menutup kemungkinan. Malah bisa jadi aya kiaina oge. Tamatu musibah agama. Ya, nu matak ibu-ibu upami ayeuna urang bade kasumpingan calon minantu kedah aya heula sertifikat bebas judi online. Nya, nah kaheula itu di mana linggih? Di Jawa Barat mohon ta Jawa Barat teh aya 535.000 bisi di dinya kalabat. Margipan eta teh di Jawa Barat teh 3,8 triliun menyumbang ke bandar judi online. Sumbangan dari Jawa Barat itu 3,8 triliun, DKI 2,5 triliun. 3,8 triliun teh dipeserkeun kurupuk sakumaha.
Aduh, Bandung kalimpudan. Saya khawatir justru Allah mencabut keberkahan ke daerah di mana kita tinggal, ke provinsi di mana kita berada. Sok sieun dicabut we kabarokahan. Saya ceritakan supaya ini menjadi perhatian. Tidak menutup kemungkinan justru malah ada di sekitar kita. Hari ini ada orang yang dipecat gara-gara judi online. Yang tadinya karyawan satu perusahaan dipecat karena dia melakukan tindakan-tindakan penyelewengan. Aya anu maling naon teh tabung gas di perusahaanana ngahaja da panginten keur masang teu aya artosna. Aya geuningan ibu-ibu polisi nyebor taku air keras carogena lantaran dina ATM saep gajihna. Aya pan eta teh cik atuh ari anggota-anggota dewan mah nya padapan gajihna teh sakitu ageugna. Kuduna mah jadi teladan. Ieu mah hayo deui ngajon nyontoan judi. Dan judi itu kecanduannya melebihi narkotika. Ada seorang yang habis itu uangnya, rumahnya habis, mobilnya habis, motor atau segala kantun kolor cek paripaosna. Dia sudah semuanya habis. Dia tinggal ya baju yang dia pakai. Dia bikin di akunnya itu bari ngahlas. Mohon barangkali ada yang kasihan kepada saya. Saya sudah habis seluruh harta hanya karena judi online. Sekarang rumah sudah tidak ada, kendaraan lenyap, semua sudah hilang. Saya mohon ada orang yang memberi 500.000 saja untuk menyambung hidup. Kabaca ku banarna. Duh karunya cenah ieu budak. Dikintun 500.000. Nah, da ku bandarna teh ditinggali teh ngadon dipasangkeun deui. Itulah kecanduannya itu seperti itu. Inilah ikhwatu iman hadirin hadirat yang kita khawatirkan keberkahan yang Allah berikan kepada warga kita. Jawa Barat teh kuota haji nage pang seueurna da puguh pendudukna pang raneina. Kadua pan Jawa Timur. Jamaah haji anu haneut keneh teh pan di Jawa Barat teh sabaraha. Justru anu dikhawatirkeun teh nu sok jaradu di online teh haji-haji ya. Ini yang dikhawatirkan. Nah, bagi orang yang pola pikir judi boro-boro aya dina online. Persib main wae dijudikeun. Sok cenah ieu Persib sareng mana Surabaya sareng Persebaya sareng Jakarta kinten-kinten saha nu bakal menang sok urang taruhan cik atuh keun ari Persib mah eta mah luhur keneh ieu mah Agustusan barudak RT 1 RT 2 ningali sepak bola nah da pola pikir judi mah nu kitu ge dijudikeun bohongana pola pikir judi. Bujeng-bujeng nu kitu. Ditingali langit teh angkeum. Sok cek maneh ieu hujan moal. Cek saya mah hujan, cek saya mah moal. Sok wani sabaraha? Tuh. Di naon teh lapang badminton, nah atuh teu pirakok we tadi judikeun deui. Saha nu menang lamun di dinya eleh kok wayahna bayar lamun di ditu menang wayahna teu kudu mayar
Nu kitu wae. Kenapa? Karena pola pikir judi. Oleh karena itu, disinilah khawatir justru malah kita sekarang ini ketauhidan keimanan kita itu rapuh. Padahal ieu teh urang teh pan mayoritas muslim. Seorang yang pergi haji manasiknya sudah selesai. Tawafna parantos rengse, sa'i, maledog, memakai pakaian ihram pun sudah selesai. Tapi memenuhi panggilan dan seruan Allah belumlah usai. Mun ayah haji anu anyar teh kudu pangsumangetna. Nah, pandi ditu teh atuh wah gegap gempita. Labbaika Allahumma labbaik. Aku penuhi panggilanmu, aku penuhi seruanmu, kan gitu. Nu matak haji nu anyar mah begitu. Teu acan ngong adan tos aya di masjid. Nah, haji weteuh keneh atuh labbaika Allahumma labbaik. Dipanggil, diseru oleh tukang adzan, oleh muadzin harus mau. Diseru, dipanggil ke masjid tentu saja harus datang. Dipanggil, diseru untuk tolab ilmu, labbaika Allahumma labbaik. Dengan perbuatan. Ulah ieu mah labbaika Allahumma labbaik. Tapi ternyata tidak datang. Dipanggil oleh tukang adzan justru malah memberi alasan. Dipanggil, diseru untuk amar ma'ruf nahi mungkar justru banyak halangan. Dipanggil untuk tolab ilmu harus mau. Dipanggil, diseru untuk menolong orang lain, berakhlakul karimah. Haji nu weteuh mah kedah pangpayuna atuh. Mengapa? Karena sudah menyatakan kesiapan. Aku siap memenuhi panggilanmu, seruanmu. Sudah siap untuk taat kepada seluruh seruan dan panggilan Allah. Tawaf 7 keliling. Sa'i 7 balikan. Maledog 7 batu. Ternyata kata para ulama, yang membukakan pintu surga dan pintu neraka teh justru nu 7 ieu. Apakah yang 7 ini tergoda atau tidak? Dengan rayuan setan. Apa yang 7 itu? 1, penglihatan. Ieu tah paninggal. Apakah kita melihat itu, penglihatan itu digunakan untuk apa? Yang kedua itu pendengaran, yang ketiga mulut, yang keempat perut, kemudian yang kelima itu farji, tangan dan kaki. Kalau itu semua itu istiqomah, tidak tergoda dengan rayuan setan, maka surga. Jika itu rusak, otomatis neraka. Seperti itulah. Oleh karena itu, jangan mentang-mentang baru pulang haji. Kemudian orang-orang yang penting sudah menyebut Pak Haji, Kang Haji, Nyi Haji, Bu Haji. Selesai persoalan. Tidak. Justru kalau kita ingin menjadi haji yang mabrur, penuhi segala panggilan Allah dan tunaikan semua seruan-seruannya. Ustad di ditu teh kapan ya salat 2 rakaat di Masjidil Haram pan sami sareng 200.000 cenah di dieu. Di ditu 2 rakaat 200.000, di dieu mah 2 rakaat teh 2 rakaat we. Nu matak mulih ti haji teh teu salat subuh 2 rakaat keun we cenah teu nanaon. Nah pan stok ti Mekah aya keneh. Eta mah sakadar fadilah. Teu tiasa anger masih dituntut untuk
memenuhi seruan dan panggilan Allah itu. Oleh karena itu, seorang yang pergi haji, kemudian yang sekarang sudah bertambah haji-haji di Jawa Barat, itu ada PR, beramar ma'ruf nahi mungkar, dalam rangka menurunkan jumlah penjudi online. Kumaha ya? Ayeuna teh ngirangan henteu? Apakah sumbangan 3,8 triliun berkurang atau tidak? Inilah, tidak mungkin orang yang imannya kuat, tauhidnya membaca sampai tergiur dengan judi itu. Islam menyatakan bukan hanya haram, tapi di Quran sampai disebutkan rijsun min amalis syaitan, najis dari perbuatan setan. Sampai seperti itu. Tah dugi kaki itu Quran. Oleh karena itu, pada 10 tahun, 15 tahun yang lalu, kita tidak diganggu dengan hal seperti ini. 15 tahun kapengker mapan teu aya ieu teh. Ayeuna mapan aya ada kebiasaan baru. Moal nyarioskeun nu sanes, sim kuring we wangsul ti pangaosan pun bojo nuju kieu. Red kapun anak kieu deui. Ah da urang ge boga kieu we. Tungtungna teh nah jadi kararieu. Ini kebiasaan baru. Quran benar. Dalam surat Yasin Allah menyatakan, al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Pada hari nanti kami akan tutup mulut-mulut mereka dan akan bicara tangan-tangan mereka dan akan menjadi saksi kaki-kaki mereka terhadap apa yang mereka kerjakan. Jangankan nanti, sekarang pun sudah terbukti orang bicara tidak lagi dengan mulut tapi dengan jari. Ibu kamana tadi benteu ngaos, hapunten neng aya tamu. Ibu-ibu bisa ngobrol. Langsung kucuruk we. Mohon atuh sawios da ieu nuju ngaos. Kan bisa begitu. Wa tashhadu arjuluhum, kakinya pun tidak bisa dibohongi. Jangankan nanti, sekarang pun kan tidak bisa dibohongi. Ibu nuju di mana? Nuju di Rorompok. Ari bumi ibu teh di mana? Rorompok mah di Jalan Gatot Subroto. Punten atuh di Sherlock, barang di Sherlock. Nah ibu mah alun-alun. Hapunten neng ibu teh nuju ngabaso cenah kitu. Tong sagawayah di Sherlock atuh. Ternyata wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Moal tiasa bohong ayeuna. Ternyata Sherlock ini tidak bisa orang itu berdusta. Tidak bisa bohong. Bohong itu jangankan ada di pemimpin, ada di rakyat biasa pun memadorotkan. Ibu-ibu ngabohong, kaputrana teh jang bejakeun lamun aya tukang kredit maker ka Majalaya. Atuh si ujang teh da taat ka ibuna. Jang ka mana emak? Nuju ka Majalaya. Ka Majalaya jang, mohon emak teh nuju ka Majalaya. Ke jang ari Majalaya teh di mana? Ke atuh urang taroskeun heula ka emak. Sami sareng kitu ieu teh. Aduh, puguh we diciwit ku mana teh atuh. Inilah ternyata ayat demikian jelas. Hadis-hadis Nabi demikian tegas. Umar bin Khattab pernah bertanya kepada Nabi, "Akhbirni anil iman."
beritahukan kepadaku tentang iman. Qala, Nabi menjawab, antu'mina billah, engkau beriman kepada Allah, wa malaikatihi, dan para malaikatnya, wa kutubihi, kitab-kitabnya, wa rusulihi, rasul-rasulnya, wal yaumil akhiri, dan hari akhir, wa tu'mina bil qadri khairihi wa syarrihi, dan engkau beriman kepada qadar, baiknya maupun jeleknya. Hadis riwayat Imam Muslim. Nah, ternyata orang beriman itu mesti mengikuti rukun iman yang 6 ini, tidak boleh ditambah, tidak boleh dikurang. Iman kepada Allah, iman kepada malaikat, semua itu harus utuh. Dan tidak bisa mengatakan abdi mate acan mampu iman ka malaikat, tidak bisa. Berbeda dengan melaksanakan rukun Islam. Abdi mate acan mampu ke haji teh boleh. Tapi abdi mate acan mampu itu iman kana poe kiamat teh tidak bisa. Abdi mate acan mampu iman ka para rasul teh. Ada yang beriman kepada Tuhan, berpercaya kepada Tuhan, tidak percaya kepada yang lainnya, yang rukun-rukun yang lainnya, seperti aliran kepercayaan. Pan beriman lagi, percayanya itu kepada Tuhan yang Maha Esa. Ada yang sama sekali tidak beriman kepada yang 6 ini, etama ateis. Aliran kepercayaan mempercaya kepada Tuhan, yang Tuhannya itu disebutnya cuma sifatnya, tapi namanya tidak disebut. Makanya aliran kepercayaan kepada Tuhan yang Maha Esa, kita mesti percaya. Harus iling. Beruntunglah aliran kepercayaan tidak disebut aliran keimanan. Tiasa pabaur. Ada yang beriman kepada Allah, kepada malaikat, tapi malaikat nanti dipilihan. Jibril aduwuna, Mikail waliyuna, etama Yahudi. Iman ka para rasul ngan sebet ka Musa. Iman kana kitab ngan dugi ka Taurat, Injil sareng Quran tidak diimani. Nasrani iman kepada Injil tapi tidak iman kepada Quran. Islam iman kepada seluruh kitab-kitab yang diturunkan Allah, yaitu Quran musaddiqan lima baina yadai. Aya anu ngagugulung Quran, teu ngagugulung hadis. Nah, hadis masih anu dhaif cenah kitu. Berquran tidak bersunnah itu sama dengan tidak berquran. Yang disebut dengan ingkarus sunnah. Sebab prakteknya ada di Quran, tapi namanya ada di hadis. Ada namanya ibadah itu di Quran, prakteknya di hadis. Seperti aqimus shalah. Tiasa sholat tanpa hadis? Tidak bisa. Ada idza qumtum ila sholati fagsilu wujuhakum wa aydiyakum ila marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bain. Teu disebatkeun aya nu kitu teh naon dina Quran mah, tapi engke dina hadis disebatkeun nu kieu teh wudu. Aya iman kanu 25 ngan ditamihan ku Mirza Gulam Ahmad. Naon eta? Ahmadiyah. Ditamihan Mirza Gulam Ahmad di mana? Di India. Dia pun adalah nabi dan rasul. Kalau nabi itu ada lanjutannya, bisa jadi nabi-nabi lain bermunculan. Padahal nabi sudah menyatakan wa innahu la nabiyya ba'di.
Sesungguhnya tidak ada lagi nabi sesudah aku. Lamun Mirza Ghulam Ahmad ditampi, kapan diurangi ayah Ahmad Mosadek di Bogor yang mengaku nabi. Di Ciatel ayah Ahmad Sayuti tukang cukur ngaku-ngaku nabi. Di dia ayah tah di Cintasi di mana? Jalan Laswi itu, ta eta mah namina Cecep Solihin. Di mana ayah nabi ngaran Cecep bari nage atuh? Asa pamohalan nabi itu kumaha syahadatna tanya? Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu annana Cecep Rasulullah. Aduh, iya. Ya, ternyata tidak ada Tuhan kecuali Allah. Jangan hanya di dalam lisan, jangan hanya di dalam keyakinan, tapi harus diwujudkan dalam bentuk amal perbuatan. Kalau ada ketimpangan, palsulah itu. Palsu iman teh. Nah, lantaran tengah wujud amal soleh. Ari usul teh akar, ari puruk teh dahan. Naon hartosna aya akar tapi teu dahanan. Tunggul we tama atuh. Ongkoh uyah tapi teu asin, ongkoh gula tapi teu amis. Katanya dia seorang muslim, tapi ternyata akhlaknya, kata-katanya, perilakunya, tindakannya. Maka seorang yang mukmin harus mencerminkan, memperlihatkan keimanannya melalui amal soleh. Di dalam Al-Quran tidak dipisahkan apabila disebut innalladzina amanu wa amilus sholihah. Sesungguhnya orang-orang yang beriman dan beramal soleh. Yang suka mengotak-ngatik urusan usul, sehingga ada juga orang yang beriman kepada 25 nabi, malaikat, kepada Allah. Tapi mereka itu harus meyakini bahwa imam yang 12 itu adalah imam yang maksum, yang terjaga, terpelihara, dan itu ditunjuk oleh Allah. Tong disebatkan syiah nama. Itu kan seperti itu. Bahkan mereka itu ada yang punya keyakinan bahwa malaikat Jibril salah mengantarkan wahyu. Kedah nama ka Ali, sanes ka Nabi, gitu teteh. Inilah di Islam pun perlu kita detil mencari ilmu itu, dikarenakan banyak sekali yang harus kita jadikan sebagai panduan dan pedoman. Bisi kacanakku sakaba-kaba urang. Kita harus istiqomah dalam keyakinan yang selama ini kita pegang. Dan beruntunglah kita sudah punya keyakinan bahwa tidak ada Tuhan kecuali Allah. Muhammad itu adalah utusan Allah. Bina Mu'alaf Center di Piadek itu ternyata fenomena masuk Islam bukan hanya di luar negeri, di Eropa, di Amerika. Ternyata di dalam negeri juga. Kemarin ada Cina Tiongkok masuk Islam. Seorang bujangan, dia masuk Islam, tidak bisa bahasa Sunda, tidak bisa bahasa Indonesia, tidak bisa bahasa Inggris, bahasa Cina we. Sehingga ditungtun nage syahadat nage, aduh. Ya, sakecap. Asyhadu an la ilaha. Jadi seperti itulah. Tapi dia itu semangat untuk tetap dia itu. Bahkan video call dengan kakaknya di Jakarta dengan bahasa Cina. Kamu yakin mau pindah keyakinan? Yakin.
Bagaimana kalau ditunda saja sampai nanti kamu bisa bahasa Indonesia? Tidak, harus hari ini. Padahal dia baru datang. Dia ingin mengikuti sebagaimana orang-orang yang ada di sini. Dia merasa bahwa setiap kali mendengar adzan itu sepertinya batin itu seakan-akan terbawa oleh lantunan adzan. Pantas kalau begitu adzan itu adalah patri tauhid. Makanya adzan tidak boleh tergantikan. Tidak boleh diganti dengan lapad-lapad yang lain. Allahu Akbar, Allahu Akbar, mesti itu. Tidak boleh mentang-mentang orang Sunda, Gusti Anu Agung, Gusti Anu Agung. Orang Jakarta, Allah yang maha besar, Allah yang maha agung. Tidak bisa. Mesti dengan kalimat-kalimat yang sama. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Coba itu. Itu adalah kata kalimat-kalimat tauhid. Dan di ujungnya itu apa? Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Ini tanggal 12 juga ada yang mau masuk Islam. Dalam 1 bulan itu ada 2 sampai 3 orang yang masuk Islam. Dihitung itu ada puluhan bahkan ratusan. Mereka itu macam-macam, ada yang sudah sudah punya anak, bahkan ada seorang yang aktivis gereja, kemudian dia berkedudukan di Cikapayang, Dago sana. Dia masuk Islam, saya kebetulan yang mengislamkan di Istiqomah. Yang pada waktu itu begitu ditanya, mengapa Anda masuk Islam? Dan sejak kapan terlintas bahwa Anda itu harus masuk Islam? Apa kata dia? 3 tahun yang lalu, setiap kali mendengar adzan, diikuti dengan kalimat yang terakhir bahwa tidak ada Tuhan kecuali Allah. Saya sepertinya itu diragukan dengan kata-kata itu, apakah Yesus Kristus itu Tuhan atau bukan. Seperti itu. 3 tahun nemeka pena orang mah alhamdulillah. Ku Allah parantos dibukakeun cahaya hidayah. Cuma tinggal diwujudkan dalam bentuk amal soleh. Sok lamun nya mah iman ka kaula. Buktikeun keimanan teh. Sok lamun nya yakin yen kaula teh aya di pangeran angin Allah. Buktikeun dina amal soleh. Jadi meminta bukti karena tidak boleh ada ketimpangan antara satu dengan yang lain. Dan orang-orang yang mengutak-ngatik urusan usul itu tidak ada lagi. Biasanya itu orang-orang Yahudi. Dan terbukti mereka itu sekarang adalah Zionis, itu pemimpin yang paling jahat di dunia ini. Ismail Haniya yang tidak punya dosa, dibunuhnya, diserang. Orang pungkas ku dongeng deui wae. Tapi ieu mah dongeng nage dongeng para ulama. Sugante tukang nguseup wae nu sok ngobrol teh. Si horeng teh penjahat ge sok ngobrol. Ngan ari tukang nguseup mah ngobrol nate pahade-hade eupan. Tah moal aya eupan nu abdi mah clong giriwil, clong giriwil. Kulantaran diledek siga kitu atuh pogo we panas. Kajen ngabohong we, tapi kawani ngabohong lantaran hayang nyaingan. Kumaha cek nu kadua? Ya,
epan abdi mah can ge diancelomkeun lauk teh geus kalaluhur. Buru cenah kitu cek lauk teh. Torojol nu saurang deui, moal aya siga epan abdi mah. Poe Minggu abdi rek mancing, Sabtu teh atuh lauk teh ka ari mah cenah datang. Naon kitu? Nanyakeun cenah ka abdi ari isuk rek mancing moal gitu. Tapi kawan ngabohong, teh eta mah obrolan tukang musyeuk. Ternyata penjahat ge osok ngobrol. Ngan ari penjahat mah pajahat-jahat. Cek nu saurang moal aya nu leuwih jahat tinimbang kaula. Cek nu saurang deui moal nepi ka kaula. Cek nu saurang deui maraneh mah teu sabaraha kuring nu pangjahatna mah. Nah atuh dibuktikeun aya nini diteungeulan. Padahal nini mah teu diteungeulan ge pan rarempeolan. Ieu diteungeulan gerakku penjahat mangga gerak. Puguh atuh bararocok getihan. Wah, dugikeun ka eumeur. Sakitu nini eta ampun-ampunan. Nyana keruyung diteungeulan dugi ka pingsan. Sok cenah saha nu leuwih jahat ti kaula? Kaula mah najan nini ge tuh ciri yen kaula teh jahat. Nini wae diteungeulan ku kaula. Sok saha nu leuwih jahat tiningal mang kaula? Tuh tepi ka ngajeng jehe pingsan tah. Nu saurang deui teh da panginten mung eleh nyanak eta bedog. Eta nini disiksik, dikunyit-kunyit, dicacat, diwalang-walang, hese diisnolesakeunana teh atuh. Dicincang. Dugikeun ka teu katingali jalmina, teu katingali ibu-ibuna da pukul cincang atuh. Sok cenah saha nu leuwih jahat ti kaula? Cek nu saurang deui nya kaula cenah nu leuwih jahat mah napan maneh mah cicing. Justru kuring teh cicing padahal apal yen eta teh inung kuring. Nuku maneh diteungeulan tepi ka pingsan. Nuku maneh dicacat diwalang-walang teh eta teh inung kuring. Sakitu kuring apal yen eta teh inung kuring ku kuring teh dihalangan. Sakitu apal yen eta teh inung kuring ku kuring teu dibela. Cik kinten-kinten mana nu pangjahatna? Nya nu katilu najan teu neungeulan. Da bogan sakitu apal eta teh inungna nah bet cicing. Saur Imam Yusuf Qardawi, Dr. Yusuf Qardawi, penjahat nu kahiji teh Israel. Penjahat nu kadua Inggris jeung Amerika. Penjahat nu katilu kaum muslimin jeung ulama nu cicing. Sakitu apal itu teh dulurna. Cik atuh ngaduakeun. Sami itu oge pan la ilaha illallah. Teu aya deui pangeran anging Allah. Saiman sakayakinan. Sarta kalimat-kalimat nu eta teh justru kalimat eta anu matak nguatan dugi ka kiwari. Mereka itu eksis dan tidak terkalahkan justru karena panjinya itu tidak ada Tuhan kecuali Allah. Taeta. Jadi kade urang bisi kalebet jalmi nu pangjahatna. Ngadua-duakeun dina mangsa-mangsa urang ngadua Allahumma anjil mustad'afina minal mu'minina fi Palestin. Allahumma ansur ikhwanana al-mujahidina fi Palestin wa fi sairi biladil muslimin.
Allahumma shdud ataka ala a'daiddin minal kafirin wadh-dhalimin fi Palestin wa fi kulli makan. Urang doakeun sugan ku doa urang hancurna orang-orang Yahudi. Dilindunginya saudara-saudara kita yang ada di Gaza. Inilah sakitu apal inung tega caranya. Tega. Namurukan kumaha ari jalma doraka ka inung. Kieu gambaranna sim kuring sok ngadugikeun. Hapunten bade ngaleut heula. Bismillah. Aya jalmi kagungan cai susu sagelas dipasihkeun ka tatangga. Ye bilih hoyong cai susu. Ari pek teh ku tatangga teh ngadon di pulang. Ngan di pulang nate cika hampangan. Urang ngamek moal. Wah moal teu begitu diangsut nah itu cika hampangan. Ceu itu ciki nya. Kinten-kinten urang ngamek moal. Keheul moal. Wah meureun teu dibanyurkeun mah nya. Wah si kurang ajar. Teu nyaho di tata krama. Bong maneh mah nya kitu bakal nyarekan eta tos. Sawangsulna ayeuna urang tamihan deui. Ieu cai susu teh dikintun ka tatangino eta. Ari pek teh ti ditu teh ngadon dikintun kokotorna, cik bade kumaha. Dikintun dipulang cika hampangan we urang teh keheul, ieu mah dikintun naon ieu teh sumun kokotor. Kira-kira kita bagaimana? Tantosna teh kesel, pelecehan, penghinaan. Situ boga akhlak atau sabah. Tapi eta Allah maparin nitipkeun rahmat kanu janten inung. Rahmat Allah dititipkeun kanu janten inung. Jam 12 wengi ngirim cai susu kanu jadi orok. Nah ku orok teh dikirim cika hampangan jeung kokotorna. Nah da ngadon diciuman di balentoran. Dirawu di pangku. Sugan ngamek menjadi inung teh henteu. Ngadon diciuman. Orang yang berdosa dan durhaka kepada ibu itu dipertanyakan ketauhidannya. Kusakitu ge da beres atuh. Di mana sebetulnya orang merasa apabila dia durhaka kepada ibu kemudian dia aman-aman saja. Padahal Allah murka. Ridallah fi ridal walidain wa suhtullah fi suhtil walidain. Mudah-mudahan kita semua berada dalam mudawamah, keistiqomahan dalam keyakinan bahwa tidak ada Tuhan kecuali Allah. Banyak orang mencari Tuhan, Tuhan sudah diketemukan, tapi ternyata aturannya dan ketentuannya dikhianati, selisihi, dipertentangkan serta tidak diamalkan. Maka iman dan amal soleh, usul dan furu, makrifat dan taat itu mesti dua tapi sejiwa. Tak ubahnya gula dengan manisnya dan garam dengan asinnya. Rupina sakitu anu tiasa kadugikeun dina judul istiqomah di jalan tauhid. Demikianlah aqulu qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wal afu minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.